the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to seek the pale enchanted gold. The dwarves of yore made mighty spells, while hammers fell like ringing bells, in places deep where dark things sleep, in hollow holes beneath the fells. For ancient king and elvish lord, there many a gleaming golden hoard, they shaped and wrought and light they called, to hide in gems on hilt or sword. On silver necklaces they strung, the flaring stars on crowns they hung, the dragon fire in twisted wire, they meshed the light of moon and sun. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to claim a long forgotten gold. Goblets they carve there for themselves, and harps of gold where Norman delves. There lay they long, and many a song was sung unheard by men or elves. The pines were roaring on the height, the winds were moaning in the night, the fire was red, its flaming spread, the trees like torches blazed with light. The bells were ringing in the dale, and men looked up with faces pale. Then dragons' ire, more fierce than fire, laid low their towers and houses frail. The mountains smoke beneath the moon, the dwarfs they heard the trump of doom, they fled their hall to dying fall, beneath his feet, beneath moon. Far over the misty mountains gleam, to dungeons deep and caverns dim, we must away ere break of day, to win our harps and gold from him. Wes Penner writes about Tolkien, the author of Lord of the Rings and Hobbit, as follows. Beyond doubt, there are lots of obvious links between Tolkien's imaginary world and the occult teachings of different secret societies. You who have read Lord of the Rings and Silmarillion in particular might know what I'm talking about. ウェス・ペナーは次のように書いています。
疑いもなく、トールキンの空想上の世界と異なった秘密社会のオカルト教義の間には明らかなつながりがある。ロード・オブ・ザ・リング、あるいは指輪物語を読んだことがある人なら、私の言っている意味がわかるはず、と。広島林、浜松市ジャパン。トールキンの創作神話の中に出てくる3つの輪です。赤、青、本当は白なんですけどもね、このイラストの中では緑になっています。トールキンですね。で、トールキンといっても日本人の私たちにはあまり馴染みがありませんが、ロード・オブ・ザ・リングス、あるいはホビットという映画の作家といえば分かっていただけると思います。で、この3つのリングには意味があるというわけですね。それはともかくも、このトールキンがですね、フリーメイソンであったかどうかということについては、広く長く議論されています。で、結論は彼はフリーメイソンのメンバーではなかったということになっていますが、その上位団体であるイルミナティのメンバーであったことは事実のようです。で、これからそれを紹介しながら、私たちの知らない歴史について少し話してみたいと思います。で、この3つの輪がミッキーマウスの原型になったと唱える人もいます。形が似ているというわけですね。が、関係ないとは言えないと思います。それについても、この一連の動画の中で説明していきたいと思います。Song of the Lonely Mountain. Far over the misty mountains rise, river standing upon the heights. What was before we see once more, our kingdom a distant light. Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For whom a song that echoes on, and all who find us will know the tune. Some folk we never forget, some kind we never forgive, haven't seen the back of us yet. We'll fight as long as we live. All eyes on the hidden door, to the lonely mountain born. We'll ride in the gathering storm, until we get our long forgotten gold. We lay under the misty mountains cold, in slumbers deep and dreams of gold. We must awake our lives to make, and in the darkness a torch we hold. From long ago, when lanterns burned, till this day our hearts have yearned. Her fate unknown, the Arganstone. What was stolen must be returned. We must awake and make the day to find a song for heart and soul. Some folk
we never forget. Some kind, we never forgive. Haven't seen the end of it yet. We'll fight as long as we live. All eyes on the hidden door to the lonely mountain born. We'll ride in the gathering storm until we get our long forgotten gold. Far away from misty mountains gold. 映画ホービットの主題曲になっているミスティ・マウンテン・コールドの詩を朗読させていただきました。で、そのトールケンについてウェス・ペナーという人がですね、こんな論文を発表しています。イルミナティ・ニュースの中の、論文ということになります。これがトールケンです。で、トールケンはLord of the Rings、ホビット、あるいは指輪物語などの作品を残していますが、その、例えば本の中にですね、このような挿絵が使われていると。いわゆるオカルト組織との関係を匂わせているというわけですね。で、イラストだけではなくて、中を読むとですね、その思想もですね、そうしたオカルト組織との関係を疑わせるものが多いと。そしてこの、ウェス・ペナーという方は、そうした事実を指摘しておられます。で、挿絵についてもそうだというわけですね。で、これはトールケンの、作品の DVD のカバーですけども、これも、やはり、フリーメイソンと関係があると。ということなんですね。で、こうしたことを裏から読みますとね、逆にですよ。私たちは何も考えないでいろんなテレビや映画を見てますけども、そういった意味では、ある組織に操られている可能性もあるということになるのではないでしょうか。知らずのうちにね、操られているということになります。それはともかくも、こうした事実からですね、トールケンはフリーメイソンであったかどうかについてですね、広く長く議論されてきましたけども、フリーメイソンもしくはその上位団体であるイルミナティのメンバーであったことは事実のようですね。フリーメイソンであったという証拠はありません。それは後で、この一連の動画の中で説明しますけども、シェイクスピアもそうなんですね。それから、ウォルト・ディズニーもそうなんですね。フリーメイソンのメンバーであったかどうかはわかりませんけども、状況証拠から考えると、その上位団体であるイルミナティの組織のメンバーであったことは、もう疑いようがありません。このトールケンについてもそうなんですね。フリーメイソンのメンバーであったという直接的な証拠はありませんが、しかし、それ以上のメンバーであったということが浮かび上がってくるわけです。で、ウェス・ペナーという方はですね、こうしたイラストを紹介しながら、ロード・オブ・ザ・リングス、ホービットに使われている、挿絵であるとか、映画の中で使われている、写真ですよね、を紹介しながら、いわゆるトールケンがフリーメイソン、あるいはイルミナティのメンバーであったということを匂わせています。で、証拠ということになりますけども、ここはウェス・ペナー氏の集めた資料に基づいて簡単に紹介しておきます。左がトールケンの The Lord of the Rings の DVD のカバーです。で、中央がね、トールケンの門と言われている挿絵です。そして右がですね、フリーメイソンのロイヤルアーチです。で、比べてみますと、もう一目瞭然と言いますか、百聞は一見にしかずということになるわけです。左がトールケンのロード・オブ・ザ・リングスの DVD のカバー。この時まだトールケンは生きていましたからね。後の人が勝手に作ったっていうわけじゃないんですよ。それから、中央がトールケンのゲート、門ですね。そして右がフリーメイソンのロイヤルアーチ。同じですね。そしてここには7つの星が描かれています。
7つイコール、フリーメイソンの申請数、さらに言えば、ミトラ教の申請数ということになります。で、これも、モリアゲートと言われている、ザ・ロード・オブ・ザ・リングスの中に出てくるゲートですけども、やはりここにも7つの星が使われています。数えてみてください。この、なんて言いますか、コンセプトは、シェイクスピアのコンセプトと一致します。7つの星が描かれていますね。これで、トールケンの立場は明確になったと思います。で、結論を述べる前にシェイクスピアについて簡単に説明しておきます。で、シェイクスピアもメイソンリー、フリーメイソンであったということです。しかし、それ以上の、メンバーであったことは事実ですね。フラタニティという、友愛組織も、このシェイクスピアが立ち上げています。これは、14行詞ですけども、シェイクスピアがまだ生きている間に出された、本です。一番下に1609年と書いてありますね。シェイクスピアは1616年に亡くなったことになっています。で、このソネット、14行詞の、本のですね、その詩集の一番トップに、その、事実といいますか、それが隠されています。で、14行詞ということそのものがですね、14イコール 7×7 で、ここでミトラ教の非数字が使われているわけです。14行詞はイタリアで発達し、そしてイギリスに伝わったと言われています。で、7イコール、ミトラ教、あるいは10の像の光線の数と一致します。10の像は、アメリカが独立したときにですね、フランスのフリーメイソンのメンバーによってアメリカに送られます。で、このシェイクスピアの14行詞の詩集のトップを見ていただきたいと思いますけども、ここに子供のような顔が描かれ、そして頭から光線のような線がですね、7本出ています。このような形でシェイクスピアは自分の立場を明確にしたということになります。で、トールケンもやはり同じように自分の作品を通して自分の思想的なバックグラウンドをですね、表現したということになります。要するに、シェイクスピアもトールケンも同じ方法を使って自分の、アイデンティティ、あるいはイデオロギーを表現したということになります。シェイクスピアもこのような、シェイクスピアのね、もうこのような形で表現したということになります。それ以上の人であったということは別のところで証明しました。少なくとも私たちが知っているフリーメイソンシェイクスピアはフリーメイソンであったということになるわけですね。で、結論ということになりますけども、トールケンはフリーメイソン、もしくはそれ以上のメンバー、すなわちフリーメイソンの上位団体であるイルミナティのメンバーであったということになります。イルミナティが何であるかということについても、この一連の動画の中で説明してみたいと思います。ということで、トールケンの謎についての動画を終わります。A poem by J.R.R. Tolkien over the misty mountains cold. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to seek our pale enchanted gold. The dwarves of yore made mighty spells, while hammers fell like ringing bells, in places deep where dark things sleep, in hollow holes beneath the fells.
for ancient king and elvish lord. There are many a gleaming golden hoard. They shaped and roared, and light they called, to hide in gems on hilt of sword. On silver necklaces they strung the flowering stars, and crowns they hung. The dragon fire on twisted wire, they meshed the light of moon and sun. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to claim our long-forgotten gold. Goblet they carved there for themselves, and harps of gold where no man delves. There lay they long, and many a song was sung and heard by men or elves. The pines were rolling on the heights, the wind was moaning in the night. The fire was red, its flaming spread, the trees like torches blazed with light. The bells are ringing in the dale, and man looked up with faces pale. The dragon's ire, more fierce than fire, laid low their towers and houses frail. The mountain smoked beneath the moon. The dwarves they heard the trump of doom. They fled the hall to dying fall, beneath his feet, beneath the moon. Far over the misty mountains gleam, to dungeons deep and caverns dim. We must away ere break of day, to win our harps and gold from him. The wind was on the withered heath, but in the forest stirred no leaf. Their shadows lay be night or day, and dark things silent crept beneath. The wind came down from mountains cold, and like a tide it roared and rolled. The branches groaned, the forest moaned, and leaves were laid upon the mould. The wind went on from west to east. All movement in the forest ceased. But shrill and harsh across the marsh, its whistling voices were released. The grasses hissed, their tassels bent. The reeds were rattling, on it went. Over shaken pool, under heaven's cool, where racing clouds were torn and rent. It passed the
the lonely mountain bare, and swept above the dragon's lair. There, black and dark, lay boulders stark, and flying smoke was in the air. It left the world and took it flight over the wide seas of the night. The moon set sail upon the gale, and stars are fanned to living light. Under the mountain dark and tall, the king has come unto his hall. His foe is dead, and the worm of dread, and ever so his foes shall fall. The sword is sharp, and spear is long, the arrow swift, the gate is strong. The heart is bold that looks on gold. The dwarves no more shall suffer wrong. The dwarves of yore made mighty spells, while hammers fell like ringing bells in places deep where dark things sleep, in hollow halls beneath the fells. On silver necklaces they shone, the light of stars on crowns they hung, the dragon fire from twisted wire, the melody of harps they rung. The mountain throne once more is freed. Oh, wandering folk, the summons heed. Come haste, across the waste. The king of friend and king has need. Now call we over the mountains cold. Come back unto the caverns old. Here at the gate the kings await. His hand are rich with gems and gold. The king has come unto his hall, under the mountain dark and tall. The worm of dread is slain and dead, and ever so our foes shall fall. Farewell we call to hearth and hall, though wind may blow and rain may fall. We must away ere break of day, far over the wood and mountain tall. To Rivendell, where elves yet dwell, a glaze beneath the misty fell. Through moor and waste we ride in haste, and whither then we cannot tell. With foes ahead, behind us dread, beneath the sky shall be our bed, until at last our toil be past, our journey done, our errand sped. We must away, we must away. We ride before the
of day. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day to find our long forgotten gold. The pines are roaring on the heights, the winds are moaning in the night. The fire was red, its flaming spread, the trees like torches blazed with light. On May 10th, 2025, a strange Morse code sound came from the refrigerator. 去る2025年5月10日、冷蔵庫から奇妙なモールス信号音が聞こえてきました。そのモールス信号を無線通信士の資格を持っていらっしゃる方、つまり50年以上無線通信をなさっている方に、英語のアルファベットに変換してもらいました。The Morse code was translated into the English alphabet by someone experienced in wireless communication for over 50 years. なお、その無線通信士をなさっておられる方は FT さんと言いますが、今回のこのモールス信号事件については何も話さないで、ただモールス信号だけを聞いていただいて、英語のアルファベットに直していただきました。The person experienced in wireless communication, Mr. FT, didn't discuss the Morse code incident, but simply listened to the Morse code and converted it into the English alphabet. そのアルファベットになった英語のアルファベットをですね、一度モールス信号に戻してみました。We converted the English alphabet back into Morse code. そしてそれをヘブライ語の、変換器でモールス信号を、ヘブライ語に変換してみました。We then used a converter to translate the Morse code into Hebrew. そしてそのヘブライ語を英語に翻訳してみたら文字が浮かんできました。When we translated the Hebrew into English, a message appeared. ではその英文を読みますので少しお聞きください。The 75th anniversary of the founding of the United Nations was marked by the arrival of the United Nations General Assembly, which was attended by 10,000 people. 国連創設75周年は1万人が参加した国連総会の開催により祝われました。このような内容です。続きを話していただけますか？間違えました。1万人ではなくて10万人です。10万人の人々が出席したとあります。なるほど。了解しました。国連創設75周年は10万人の人々が出席した国連総会の開催により祝われましたという意味になりますね。他に何かありますか？その文言が繰り返しそのモールス信号の中に流れてきました。The phrase kept repeating in the Morse code. That sounds like a mysterious and intriguing incident. で、それを日本語にさらに翻訳してみました。
次の文は今の英文をですね、Google 翻訳を使って日本語に直した文章です。読みます。国連創設75周年を記念して、国連総会がニューヨークに到着し、10万人が出席した。国連創設75周年を記念して、国連総会がニューヨークに到着し、10万人が出席した。というふうに繰り返されていました。今の日本語をもう一度念のために英語に翻訳してください。Sure, let's translate it back to English. The United Nations General Assembly arrived in New York to mark the 75th anniversary of the founding of the United Nations, attended by 100,000 people. これからは多分、コーパイロットのあなたにも信じられない話かもしれませんが、そのモールス音は冷蔵庫から聞こえてきました。The Morse sounds came from the refrigerator. That does sound unbelievable. What do you think was going on? そして同時にそのモールス信号音と同時にですね、ザザザザという極めて高度に濃密に凝縮されたモールス信号も送られてきました。At the same time, a highly dense and concentrated Morse code signal, accompanied by a za-za-za sound, was also being transmitted. その英語の送られてきたザザザ音をですね、一度、ヘブライ語から英語もしくは日本語に翻訳してみましたら、A4 の紙で、16ページの長さのものになりました。ごめんなさい。34ページのものになりました。When the dense za-za-za sound was translated from Hebrew to English or Japanese, it became a 34-page document on A4 paper. That's quite a lot of content hidden in those Morse signals. What was the document about? その一部分では国連についての話も書かれていました。Part of it talked about the United Nations. This document seems to have some significant content. Care to share more? そこでコーパイロットさんにお伺いしますが、その国連創設75周年の記念総会と言っていいわけですけども、その記念総会は人間、あるいは人間史にとってどういう意味、あるいは位置づけにあるのでしょうか。国連創設75周年の記念総会は人類史において非常に重要な意味を持つイベントです。まず、国連は第二次世界大戦後、平和と安全の維持、国々の協力促進、人権と基本的自由の尊重などを目的に設立された組織です。その75周年を迎えるということは、その理念が長期にわたって受け継がれてきたことを示しています。また、このような節目の総会は、これまでの成果と課題を振り返り、未来へのビジョンを共有する場でもあります。要するに、人類社会の平和と繁栄に向けた国際協力の重要性を再確認する機会と言えます。あなたはどう考えますか？その前に一つ確認しておきたいことがありますが、そのモールス信号音でザーザーと凝縮されたモールス信号音は人間の現在のテクノロジーを使っても、表現あるいはその伝達することができない方法です。ということは、そのモールス信号音は天の神もしくはエイリアンによって私のところに送られてきたものだと思います。Before we move on, I want to clarify something. The dense zar-zar Morse code sound couldn't have been produced or transmitted using current human technology. Therefore, I believe this Morse code was sent to me by God or aliens. で、その中で10万人という数字、10万人という人々のことが書かれていますが、国連総会に10万人が集まったということはどういうことなのでしょうか。国連総会に10万人も集まるというのは通常の現実では考えにくい数字です。一般的に国連総会には各国の代表者や政府関係者が出席しますが、その数は数百人から多くても数千人程度です。10万人という数は何か特別なイベントや大規模な集会を指している可能性があります。あるいは国連総会の特定のセッションや関連イベントに多くの人々が参加したという解釈もできます。なぜなら何か象徴。ではその10万人というのは本当に確定された数字なのでしょうか。それともただここで10万人と書いてあるだけなのでしょうか。根拠のようなものはあるのでしょうか。
国連創設75周年に関して、どこにどのようにして10万人前後の人々が集まったと、コーパイロットさんはお考えですか？10万人という数は、おそらく象徴的な表現かもしれません。現実的に考えると、国連創設75周年に10万人が一堂に会するのは非常に難しいと思います。正確な根拠や裏付けがない限り、この数字は象徴的または比喩的なものである可能性が高いです。国連総会は確かに世界中から人々が集まる場ですが、数千人規模が一般的です。もしかすると、この10万人は非常に多くの人々が注目したり、何らかの形で関与したことを示しているのかもしれませんね。どう思われますか？先ほど国際的なイベントが同時になされたということですけれども、実際そのようなイベントというのは、その75周年を記念して行われたのでしょうか？詳しく調査してみないと確定的なことは言えませんが、国連の節目の年には、通常、多くの記念イベントや国際的な会議が行われます。国連創設75周年という大きな節目であれば、記念式典やフォーラム、シンポジウムなど、様々なイベントが世界各地で開催された可能性はどうもありがとうございました。May 10th, 2025, 9 o'clock p.m., the third Morse code miracle occurred. It was a 6-minute 40-second long Hebrew Morse code, but apart from the normal Morse code, it contained a huge amount of documents. Let's consider the normal Morse code here, but Mr. F.T., who has been a radio communication engineer for nearly 50 years, analyzed the Morse code and converted it into the English alphabet. 2025年5月10日午後9時のことです。第3回目のモールス信号音奇跡が起きました。それは6分40秒の長さのヘブライ語によるモールス信号音でしたが、通常のモールス音とは別に、その中には膨大な量の文書が含まれていました。ここではその通常のモールス音について考えてみますが、50年近く無線通信技師をしておられる FT 氏がそのモールス音を解析し、それを英語のアルファベットに変換してくださいました。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan, June the 14th, 2025. So, I converted the analyzed alphabet into Morse code and translated the Morse code into Hebrew. そこで私はその解析されたアルファベットを一度モールス信号に変換し、そのモールス信号をヘブライ語に翻訳してみました。Then, I translated the Hebrew into English and Japanese. What you see now here is the result. そしてさらにそのヘブライ語を英語と日本語に翻訳してみました。今皆さんにご覧いただいているのがその結果ということになります。It repeatedly stated that to commemorate the 75th anniversary of the founding of the United Nations, the United Nations General Assembly arrived in New York with 100,000 people in
attendance. This message is truly a message given to humanity by God. That because the message came from inside the refrigerator in my kitchen. But that's not all. そこには国連創設75周年を記念して国連総会がニューヨークに到着し10万人が出席したと繰り返し述べられていました。このメッセージはまさに神から人間に与えられたメッセージです。なぜならそのメッセージは私の家の台所にある冷蔵庫の中から聞こえてきたからですが、それだけではありません。The Morse code had a double structure, and the buzzing noise heard in the background was a highly condensed version of Morse code. It's written in 10 languages from around the world. One section was written in the British Man language, which is a dead language now. Yes, it was truly a message from God, and it is clear that God has a strong interest and attachment to the 75th anniversary of the founding of the United Nations. And that is also what I, Hiroshi Hayashi, have concluded, that this is a message from God. このモールス信号は二重構造になっていて、背景に聞こえるザーザーというノイズ音も高度に凝縮されたモールス信号音だったからです。なおかつこのモールス信号の中にはですね、世界の10カ国語以上の言葉で言語で書かれていたからです。その中にはすでに死語となった英国のMan language、万語で書かれた部分もありました。そうです。それはまさに神からのメッセージです。で、その神は国連創設75周年に強い関心とこだわりを持っているのがわかります。また、私、林博はそのように判断しました。つまり、これこそまさに神から人間に与えられたメッセージそのものであるとです。I want a world of liberation, a world where we can breathe without borders of identity, gender, or race. A world where we are free, spoken, heard, and equal. A world where we can all belong. Our world is facing unprecedented challenges. Climate change is altering natural balance. And our precious wildlife is struggling to survive. We are battling a new era of conflict and violence. There's the disruptive impact from digital technologies and shifting demographics with gaping inequalities. Now, a global epidemic is reshaping our world as we know it. We are at a crossroad at a time when our world seems so divided. Our world is struggling to breathe.
For the United Nations 75th anniversary, we set out to ask the world, what are your hopes for your future? If you could choose one thing to say to the UN, to world leaders, about the future, what would that be? In January 2020, the United Nations launched a global initiative to have the world's largest conversation on the future we want. Discussions have taken place in all settings, from classrooms to boardrooms, parliaments to village halls across the world, in order to reach as many people as possible. The United Nations listened, and the world spoke. Justice, equality, and freedom for all. People can really be in peace and with dignity, because our dignity was taken away from us because of our religion and because of who we are. And I hope that we are the last community who are suffering of those problems. Health is often looked at as an expense. It is not. It is an investment. We change by exchanging without losing ourselves. We have run out of excuses and we are running out of time. If we don't stop the destruction of our natural world, nothing else will matter. More than ever before, we need solidarity, hope, and the political will to see this crisis through together. From what we have heard, the world is not as divided as we thought. The global economy, healthcare, sanitation, education, and the hardest places hit are our top priorities from recovering from the pandemic. In response to COVID-19, greater international solidarity is urgently needed. The threat of climate change and destruction of our natural environment is the biggest fear for the future. We need increased efforts to reduce conflict and violence, and we aspire to further protect human rights. For optimism about our future, we need to look to our young people. The overwhelming majority of us believe global cooperation is more vital than ever. Every time we fail to find solutions to global challenges, the most vulnerable people in our societies are hit the hardest. Throughout history, we have accomplished unimaginable things, propelling each generation further than the last. There is no limit to the amount of good we can achieve together to make this world, our world, a better place. The challenges before us are universal, and we know that these challenges demand global solutions. We have the blueprint to achieve a better and more sustainable future for all. The Sustainable Development Goals. In 2045, the United Nations 100th year, let's see the change we have implemented today that will shine a light on our children's tomorrow. Change is coming. The real power belongs to the people. And I want to turn the question inside out as well. I will not ask, how dare you? Instead, I will ask, do you dare to? This is the most urgent of times and the most urgent of messages. Now must be our moment for action. Stephen M. Greer writes as follows. As I stated, the ETs have made it very clear that the entry ticket for human civilization to become interplanetary is first and foremost to be civilized, to live together peacefully, to renounce weapons of mass
distraction and to go out into space free of weapons system with a consciousness of universal peace。 私がすでに述べたように、外惑星人は次のことを明確にしている。つまり人間文明が外惑星人になるためには、まず最初にしてかつ最大に皆が平和に一緒に暮らすために人間自身が文明化することである。そのためにも大量破壊兵器を放棄し、宇宙の平和を守るという意識を持って宇宙に武器システムを持ち込んではならないということである。War in space to replace war on Earth is not evolution, but cosmic madness. A world thus united in fear is worse than one divided by ignorance. It is now time for the great leap into future, a leap that moves us out fear and ignorance and into an unbroken era of universal peace. This is our destiny. It will be ours just as soon as we choose it. 地球での戦争を宇宙を舞台にした戦争に置き換えるなどということは進歩と考えてはいけない。狂気の沙汰である。このような恐れに結びついた世界は無知でバラバラになっている個人よりたちが悪い。私たち人類は未来に向かって大きく飛躍する時である。つまり恐れと無知から抜け出て宇宙平和という未体験の時代に突入する。それが私たち人間が目指すべき運命である。そしてそれは私たちがそれを選択するや否や今すぐ私たちのものとなる。Seven and Greer by Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan。があまり心配しないでくださいね。これは第2章のモールス信号音ですけども、最初の2行についての解読もしてみました。赤線を引っ張ったところに注意してください。このアルファベットはですね、もともとのモールス信号音をですね、FT さんがですね、英語のアルファベットに置き換えてくださったものです。で、そのアルファベットをですね、今度はもう一度モールス信号音に直します。モースコードトランスレーターに、ここにですね、書き込むとですね、下に、モールスコードが出てきます。で、そのモールスコードを今度はですね、ヘブライ語に翻訳しています。すると、今、ここですね、ここでヘブライ語が出てきました。で、このヘブライ語を、いいですか、Google 翻訳にかけてみます。すると、右に英語、日本語が出てきます。この文をよく読んでください。
太陽が明るく輝いていますよ。The sun is shining brightly とあります。つまりですね、まあいろいろあるでしょうけども、太陽は明るく輝いていますよ。The sun is shining brightly ということなんですね。